Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los qhia uas peb uas ib yam li mus sib pab uas sib xub laij hauv xov tooj na yom, tom Facebook li lawv hais na. Tseem ceeb mas yog kuv yuav hais los rau ntawm peb cov nyuam qhuav pib ua YouTube na. Kuv pom feem coob mas ib yam li nej mus pab nias, nej nias tsis ib yam nej nias yog ib yam li ntawd tab sis tshwm qhov nej tsis tau nias. Mas yog nias ib yam li nej nias ntawd mas nws yuav poob tas mus no yom. Ib ob hnub li ntawd ces nws YouTube lawv cheb tuaj ces nws yuav poob cov xub laij hauv nws yuav poob tas lawm. Yog vim li cas nws ho poob na yom? Kuv yuav qhia nej na, nram qab no thiab kuv yuav qhia nej tias yuav ua li cas es kom nws nias nws thiaj tsis poob yom. Ho yog nej ib nrab YouTube na yog nej ua es nej hais tias nej nias li ntawd nws yeej tau nws tsis poob na yom. Cov uas nej nias li ntawd nws tsis poob mas yog ib yam li nej tshooj YouTube ntawd nej tsis tau mus xab nyam na, nej tsis tau mus xab nyam uas zoo ib yam li lub tsev, lub tsev nej tseem nyob sab nraud nej tsis tau nkag rau hauv, mas nej mus xab nyam tag mas nej mus nkag rau hauv mas yog nej ib yam nej mus xub laij rau luag tej nej ua tsis yog mas nws thiaj li poob na yom. Nej tsis tau mus xab nyam ces lwm hnub ib yam li txog caij uas thaum nws khwv tau nyiaj na yom ces nws yuav qhib tsis tau khwv nyiaj na. Qhia li no rau peb cov uas nyuam qhuav pib ua YouTube yom. Txuas ntxiv no mus kuv yuav hais qhov ntsiab lus uas hnub no kuv xav los hais na yom. Kuv yuav hais kiag, kuv yuav muab kiag qho ntawm no ua piv txwv na. Nej saib zoo ib yam li tus muam no na yom. Tus muam no, huab ci no, zoo yam no nws lub no na, nws xa li no tuaj rau kuv. Feem coob mas peb Hmoob mas yeej nyiam xa li no na. Tseem ceeb mas yeej xa li no nkaus xwb os. Nej xa li no es nej cia mus saib na, yog ib yam nej cia mus qhib saib li no xwb no ces kuv hais rau nej tias nej mus nias tag ces nws yeej, nej yeej nias tau kawg mas, tab sis mas nej mus nias tag na yom ces nws ib ob hnub li ntawd ces nws yuav poob mus na. Zoo ib yam li nej lub no, kuv twb nias rau nws lawm. Tab sis yog nej cia mus saib mus, nej cia mus li no mus saib xwb no los mus nias los no mas kuv qhia nej na, nws yuav ntawm qhov nej nias nias no yom, ntawm no na, ntawm no nws yuav tsis pom, nws yuav tsis tawm lub tswb me me nyob sab tom no na, nws tsis tawm lub tswb me me nyob hauv no. Mas yog nej mus nias li no no ces yog nej tshooj YouTube nej tsis tau mus xab nyam ces nws yeej nyob li no mus tas li os, nws yeej tsis poob os. Tab sis mas yog tias thaum twg nej uas twb xab nyam tau nej tshooj YouTube lawm ces thaum ntawd nws yuav poob mus na, nws tsis nyob hauv no lawm. Li ntawd mas kuv mam li qhia peb uas yuav ua li cas kom uas nws thiaj tsis poob yom. Ua li ntawd kuv thim rov qab na, zoo ib yam li thaum luag xa no tuaj rau yus na yom, ces nej kuj mus saib li no thiab os, nej ua nraim ib yam kuv na. Nej mus li no, tab sis mas nej txhob mus qhib saib na, nej saib ntawm no, saib zoo qhov no na. Saib zoo na, ntawm no na, qhov muaj peb kab ntawm, nej nias rau qhov peb kab ntawm no, nej mus xaiv rau kab puag kawg no, nej mus nias li no. Thaum nej nias li no lawm no ces nws thiaj li mus qhib rau tom YouTube tiag tiag na. Nws yuav mus tawm li no na. Thaum nws tawm li no lawm nej saib na, puas tas nej cia mus saib xwb no ces nws yuav tsis pom lub tswb ntawm no na. Ho ib yam li no nej mus li no nej nias li no mas nws thiaj tawm lub tswb no. Nej nias li no mas thiaj yog nias tiag tiag na, nej mus saib li 3 txog 4 nas this tej ntawd nej mam nias ces li ntawd ces nws yeej tsis poob ib sim neej li na. Yog tias lawv tus tswv ntawd lawv tsis muab tshem ces nws yeej tsis poob li, nws yeej nyob hauv tas li xwb os. Na, qhov no mas yog qhov kuv xav qhia rau peb cov nyuam qhuav uas pib ua YouTube na yom, mas kom peb paub ua no. Qhov no mas yog qhov tseem ceeb tshaj uas yog ib yam li peb cov kwv tij Hmoob nyob ib leeg ib qho peb sib pab los yog tias nej cia li mus saib xwb na yom. Piv txwv kuv tshooj YouTube na yom, muaj coob coob leej ntau tus na. Ib yam li lawv cia li mus pom kuv tshooj YouTube na yom, lawv mus saib ces lawv cia li cia mus nias xwb li ntawd ces nws yuav tsis tau na. Mas yuav tsum ua ib yam li kuv hais qhov no, ho qhov ib tuaj li ntawd, qhov ob tuaj kuv qhia ib yam li muaj ib co phooj ywg na yom, nej pheej ua ib yam no na, ib yam li no. Nej tso li no na, nej tso ib yam li tus phooj ywg no qhov na. Nej saib zoo na, yog nej tso ib yam li no na, nws kuj mus pab tsis tau na. Nej mus pab nias, nej mus saib los saib tau kawg tab nej mus nias tsis tau na. Ib yam li tus no los kuj li ntawd, yog nej tso nej tus link tawm li no na yom, nej chia sẻ no, ib yam li kom luag lwm tus mus saib no mus saib tsis tau ib sim neej li na. Luag nias tsis tau ib sim neej li, luag saib mas tau tab sis luag mus nias pab nej luag yuav nias tsis tau na. Nej saib na, kuv sim mus nias rau nej saib na. Nej mus nias rau qhov no, nws yuav tawm li no na. Nej mus nias rau qhov no, no ces nws yuav tawm ua qhov ib yam li qhov lawv, qhov no kuv tsis tau paub hais lus Hmoob thiab yom. Tab nej cia ib pliag ho kuv lub maiv no nws dhia tawm na. Sawv ntawd ua siab ntev, kuv lub xov tooj muaj xa nyas muaj ntsis tsis muaj zog them. Nws yuav tawm li no xwb. Nej yuav nias tsis tau na. Yog nej tso ib yam li no, nej pom los yog. Ces yog li ntawd, qhov tseem ceeb tshaj na, tos muaj ib co phooj ywg uas, yog li tus cov phooj ywg no lawv sau ntawv tuaj rau kuv yom. Lawv sau ntawv tuaj rau kuv, lawv tias lawv pab kuv lawm kom kuv mus pab lawv no, tos kuv pheej tsis mus teb lawv, kuv tsis mus pab lawv los vim rau qhov tias ib yam li lawv nias ib yam li kuv hais hov na. Lawv cia mus nias li ntawd xwb ces ib ob hnub nws poob lawm, nws tsis nyob na. Los feem coob los peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj no los tias nej, yog li nej tshooj YouTube yog nej nias li ntawd tab nws pheej nyob na. Kuv qhia nej vim rau qhov tias nej tshooj YouTube uas nej tsis tau mus xác nhận na, nej tsis tau mus xác nhận ces zoo li tas kuv hais uas ib yam lub tsev loj loj nej tsis tau nkag mus nrog luag nyob hauv na yom, nej tseem nyob sab nraud xwb, ces nej nias li cas los nws nyob, tab sis lwm hnub yuav qhib tsis tau khwv nyiaj na. Qhov no mas qhov kuv hais ua ntej. Nej nco ntsoov na, nco ntsoov ua li kuv hais na. Ces yog peb kwv tij Hmoob sawv daws sib pab ces ua li kuv hais ces yeej tau, yeej pab tau na. Yog hais tias nej xa tus link no ces nej nco ntsoov li kuv hais na, kuv rov qab ua dua ib zaug na. Yog li ntawd yog tias xa tus link no yom, yog hluas nkauj no lub, yog xa tus link no ces nej ua li no xwb os. Yog nej xa ib yam no mus kom lawv pab nej, lawv nrhiav tsis tau lawv pab nej, nej txhob mus li no, txhob mus saib, txhob mus nias. Yog nej mus li no, nej mus saib, nej mus nias mas nws yuav tsis tau na, nej yuav tsum mus rau saum qhov uas nej leej twg lub xov tooj kuj muaj yom, peb kab no, peb kab. Nej mus nias rau qhov uas peb kab saum no yom. Peb saib Nyab Laj ces kab ntawv no hais tias mở bằng YouTube no yom, mở bằng YouTube. Lwm sab teb chaws ces kuv tsis paub na, ces nej mus tso rau kab ntawd, nias rau kab ntawd. Nej mus nias rau kab ntawd tas ces nws mus qhib yom, nws qhib tod ces nej saib, qhib tod nej saib ces nej saib no, tsis no nej qhib nej saib, nej nias qhov no thaum twg mas nws tawm lub tswb no. Thaum nej mus saib li no lawm yog tias nej saib uas li 3 txog 4 nas this nej tsis muab zaj video qhov tshau no yom, ces nej nias li cas nws yuav nyob li ntawd mus tas li na. Ces thov ua tsaug rau nej cov sawv daws koom saib nrog kuv na. Tshuav qhov twg tsis paub no los ho comment rau hauv qab no es kuv mam li teb nej, mam li qhia nej sawv daws na. Ces ua tsaug.